Hello, ripengrang. Ge·mingna namtokengama. Da·ororode mi ge·mingna kamon busy ong·enga. Ge·ming video-rangba tarina man·jamo. Vlog-rangba tarina man·ja. Mija ge·sa anga vlog tariachim, dikemina uno upload ka·o, gipin AC-chi check ka·aniora sound knajamo. Uara maini a·selna da·o gital update sokahamo, auto dub ingipa. Ia dongani a·selo ge ong·achim, ukorangara ma·sija, ukode an·ching language select ka·na nangachim. Uko ma·sijaimingna angade delete ka·pilemna, changgipin pringo upload ka·aja. Uaban apsanaia, dikemingna Sis Baslinji Mominni video-chi re·angora, bini video-koba sound-kon man·jamo. Sound-de dongade donga, indiba angni ianosa channel-osa problem-chim, maina gimiknani update sokengaha, ia auto dub ingipa. Dikemina ia dongani giminsa dike dakamingmo, inde English ku·sikchi ong·ani giminmo, English language ong·ani gimin knaja an·chingode. Dikemingna anga uko ja·mano YouTube dal·giparangko search ka·aniora bisongni skiako man·ani gimin, bisongni skiako man·emna dakemingna uko niaha. Geminade ong·jok. Angni video-ba knajok, Sis Baslinji Mominni video-chi re·ange check ka·na nimna re·ango ukoba knajok. Dikemingna ukosa anga Sis Baslinji Mominba angchi sing·atachim. Auto dub-ko maike permanent na·a off ka·a nimna. Angode nakatkujachim una skangde, uni gimin bia chanchia anga off ka·a nimna. Dikemina ma·sijaha angaba, ini gimindemo, dikemina anga sisnaba aganchakatna gita man·jaha. Anga try ka·e nikujaenga, da·orode somoi man·kujani gimin kamon busy, mi ge·e cha·giparangde maidake mi ge·enga da·ode kam matchotkujaenga. Dikemingna da·oba ukuja miksukujasa re·baemna ia mi paji dongako cha·enga de. Dikemina aganchakatnaba man·jaha, video-ba tariatna man·jaha, dikemina bia video tarina nangachim. Angaba try ka·e nikuja, mo anga chanchia bia ida tari, an·tangan try ka·engginkon. Dikemina bini video-ko da·osa angade re·ange niora, biaba iani giminan skengachim auto dub-ni gimin. Maike sound knajaenga, uako manderangni skatani gimin, iani giminan biaba video tariengachimo. Da·osa anga iako nikaha. Mijarangde iakon click ka·achim indiba ku·rangkon knaja, uni gimin sound-ko knaja nimna anga binaba comment ka·ataijok. Iamo da·ode angaba ma·siaha, aro chanchia na·songba ma·sigenok, ma·sijagenchim ong·ode. Je angni video-chin, YouTube-on neng·nikaniko man·engachim, sound knajaengachim manderangni vlog video-rangko. Ba je video-rangkoba na·simang ma·sijagenchim ong·ode, Sis Baslinji Mominni channel-chi re·angemna bini agangipa ba bini skigipa donga, uachi re·angemna bini video-ko niming ma·sie ra·bomo. Dikemina, da·ode angade mi bijak song·najok, song·chengesa waignok da·alde, maina uba ru·utgen mi bijak song·na waknarang alna nangamo. Dikemingna song·chengaignok da·o cha ringenga. Dikeming ia cha·ani donga mi paji, iko cha·enga. Dikeming iasan ripengrang sakantikon mitelbejok angni video-ko nianina. Bye bye.